warahmatullahi wabarakatuh. Tuáñra ki aijja Rohingya Daily News, Bangladecor Rohingya koumor Rohingyar bazaror modde, aijja Rohingya koume Rohingyar bazaror modde hondilla din hal guzaris gorédde, añára ki hoitó sádde, ódde Rohingya koumottú añára sual ókkol gorí saiyum. Añára aiccí de, ede Idor bazar goríbolla aiccí de. Idor bazar goittó aiccó de? Há, Idor bazar goittó aiccí de. Accá, toi onottú Idor sámne keén lager? Añárattú Idor, Idor dóilla no lager, ya 2 Id foijjonto giyói, tóile añárattú honó cánti no lager. Te añára nizor decán zodi añára faidda óite gile, añárattú cánti yián ar kessú no. Accá, Idor bazaror modde onottú Idor cánti no lager? Na, na, añárattú Idor bazar goittó aiccí de asá, añárattú Idor dóilla no lager, añárattú bazar goittó mone no hoór, boladuri gorí de fuain asé de. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sasa, one kiyólla aiccón de? Ei to Romzanor bazar goittó aiccí de aijja. Accá, Romzanor bazar goittó aiccón de. Accá, onottú kessú sual gorí faijjó né zai? Faribo, incállah. Accá, onora ede Romzanor dinor modde onottú keén lage? Sá muttú ekká nitaiyér. Romzanor bazar goittó, Romzanore ailé ruzar bazar goillé honó cánti no far, honókkan cánti hái no fari, failé hái no fari, nizor decólla doler honó bisar azar no far. Bazar azar gorí hoti de, ruza zargói, Id zargói, honó bisar gán no far. Accá. E hotá nolla buli, bazar gorí hondilla solir diri bazi. Accá, ehón Idor thaimor modde onorar decor modde hondilla cánti lagito onorar? Añárar decor modde hotolla fuain dóre bazar azar gorí, hotolla gorí cánti gorí solaitam. Hotolla fuain loi kúci goittam. E cánti yián no far, hondilla hodin bisar goribo. E cánti yián tuai tuai rui di bazi, hái hái rui diri. Accá, onorar niz decor modde onora hontuloti cánti faita naki hontuloti cánti faiyo, hontuloti cánti faiyo? Añára 1942or agoloti cánti fai de. Accá, yar fore cánti faila na? Yar fore honó cánti no fai bazi. Honde dukko harone din zargói de bazi. সরকারকে রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য দেওয়ার জন্য অনেক ধন্যবাদ। Foran basa lagiyó to Rohingya musolman kiyó fúni faijjó, Rohingya musolman bóle sádde, ruza gán ruza zargói, Idor gán Id zargói, lekin añára bisar honó hotá nai. Añára Bangladecor musolman kemor more, añára to Idor bazar goittó mone hoódde, lekin mojbur hísabe nizor fuain hánte Allah bóle Idor bazar goittó mone hoódde. To mojbur óiye fuaindór loi diya foredde, tará hoibólla sár, tará hoibólla sádde, añárar zindigi yó céc ói zargói, añárar fuain gunore, zehetu fuain ókkol añárattu dhoóñr óre, inó zindigi yó onori fuzi bonar more zindigi céc ói zaiboi né. Héndilla foran basa bólla agiyé goi Rohingya musolman ókkol hoibólla sár, añárattu Idor gán Id zargói, ruzar gán ruza zargói, hon nizor decót zai faijjum de hoóñtte, héndilla hoiyóre kemottu Rohingya ókkole bazaror modde ferecani zahir gorér. Ar tará hoibólla sádde, añára sailoti 8 házar zahamore telfal gorér modde nizor decór modde nizottú bira bari beggín aiyóre Id accíl thaimor more beci cúk cánti goríyore añára Id gorí faittam. Toi telfal gorér modde hondilla gorí Id goríyum de añára, héndilla hoiyóre Rohingya musolman ókkole kemottu ferecani zahir gorér, nizor decót firi zaibólla ferecani yíano zahir gorér. To mojbur Bangladecor Rohingyar fuainttu kemottu hoibólla sár, ar tará ICC ar ICJ ar International Court of Justice goróttu, tará safe zone loiyóre, tará Patterson memorandum Rohingya terrorist haile badi loiyóre, tará decór modde tará firi zaibólla sár, tará Bangladecor musolman Rohingya refugee kemor more, tará lamba thaim foijjonto tákibolla no sár. Héndilla foran basa lagiyé de Rohingya refugee ókkole Bangladecor musolman Rohingya kemottu hoibólla sár.